PNTL kontinua asegura estudante universitáriu sira ne'ebé halo asaun manifestasaun iha resintu Parlamentu Nasionál. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste realiza enkontru avaliasaun kona-ba seguransa ba manifestasaun ne'ebé maka la'o husi estudante universitáriu Timor-Leste iha resintu Parlamentu Nasionál nia oin, segunda ne'e, hodi kontra desizaun deputadu sira-nian kona-ba sosa kareta foun. Komandante Operasaun Superintendente Xefe Justino Menezes hateten, objetivu husi enkontru ne'e oinsá halo seguransa ba estudante sira ne'ebé maka halo asaun manifestasaun hasoru Parlamentu Nasionál. O enkontru loraik ida-ne'e atu halo avaliasaun ba servisu operasionál ne'ebé mak ohin hala'o iha terrenu. Liuliu halo seguransa ba ita-nia alin, joven sira, liu estudante sira ne'ebé mak halo manifestasaun hodi kontra desizaun hola kareta husi Parlamentu Nasionál. Situasaun ne'e ha'u bele ko'alia katak situasaun ohin di'ak tebes. Maske iha oras 11 e meiudia konsege deskontroladu uitoan, mas lakleur de'it situasaun kontroladu fila fali. Durante loron ida tomak ami halo seguransa ne'e, ami halo avaliasaun para halo korrije karik buat balu ne'ebé ladún di'ak, ami hadi'a ba futuru. Ida-ne'e mak ami halo. No mós ami simu orientasaun husi ami-nia komandante jerál, segundu komandante jerál para nafatin hanesan líder másimu ba instituisaun ida-ne'e, sira prontu apoiu morál, nafatin fó ideias di'ak ba área operasionál para bele hala'o ami-nia knaar ho di'ak. Rezultadu husi manifestasaun ne'ebé manifestante sira halo iha segunda ne'e, kareta rua iha Parlamentu Nasionál vidru rahun, no vidru Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nian mós hetan estraga. Husi kareta rua ne'ebé rahun ne'e, ida kareta Uniaun Europeia nian ne'ebé para hela iha arredór Parlamentu Nasionál oin, no ida kareta polísia nian. Aleinde ne'e, husi manifestante na'in-neen ne'ebé monu, na'in-tolu evakua kedas ba ospitál hodi hetan tratamentu, no na'in-tolu seluk kona gás lakrimojéneu. Lucio Correia, GMN.